Ырӑ ир пултӑр, туссем! Тӳрӗ эфирта «Ирхи салам» каларӑм. Сире вӑратма, сире хавас та ырӑ кӑмӑл-туйӑм парнелеме эпир васкатпӑр. Вася Васин. Алена Арсентьева. Халӗ эсир пире илтме анчах мар, курма та пултаратӑр. Пирӗнпе хаваслӑ. Пирӗнпе аван. Ирпе ирех вӑранма ан ман. Ирхи салам. Ирхи салам. Ирхи 7 сехетрен пуҫласа. Пулӑр яланах пӗрле. Тӑван радио тата Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче кашни тунтикун, юнкун тата эрнекун. Ырӑ ир, туссем! Пурне те, пурне те, пурне те! Эсир ирхи салам кӑларӑм, куратӑр, итлетӗр, пӗрле вӑранатпӑр, пӗрле савӑнатпӑр. Ҫапла, туссем, тӗрӗсех калатӑн, Вася. Хамӑрпа паллаштарар пуль. Ир-ирех сире вӑратакансем эпир, Вася Васин. Тата Алена Арсентьева. Туссем, эпир хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа яланхиллех пуҫлатпӑр ире, сире те ҫавнах сунатпӑр. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрле вӑранма, хаваслӑ та ырӑ чунлӑ пулма васкӑр. Васкӑр, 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 туссем, ма васкататпӑр-ха сире паян? Ма васкӑр тесех ҫапла эпир калатпӑр. Ма тесессӗн паян эпир ӑмӑрту пирки калаҫас кӑмӑл пур пирӗн. Ҫапла конкурссем пирки ман шутпа хӑй пурнӑҫӗнче кашни ҫыннах мӗнле те пулин ӑмӑртура е конкурсра, вӑйӑра, олимпиадӑра, конференцинче хутшӑнса курнӑ. Паллах, паллах ӗнтӗ эпир ача пахчинченех пуҫлатпӑр пулӗ ҫак хутшӑнма ҫак конкурссене. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, шкулта та ҫав тери нумай конкурссем, олимпиадӑсем, математикӑпа, унсӑр пуҫне ӗнтӗ илемлӗ литературӑпа. Чӑнах та питӗ нумай конкурс. Чи нумаййи ӗнтӗ вӑл, паллах, физкультура урокӗнче. Чи нумай конкурс. Тӗрлӗ ӑмӑртусем, паллах, унта хутшӑнмасӑр май килмест. Мӗншӗн-ха эпир конкурссенче хутшӑнатпӑр? Кама эпир мӗнпе тӗлӗнтересшӗн? Мӗншӗн? Хамӑра е пире куракансене? Вот ку питӗ интереслӗ ыйту. Час-часах конкурса ҫӗнтерӳшӗн мар, хутшӑннишӗн хутшӑнмалла теҫҫӗ. Хутшӑнни ҫӗнтерӳрен пахарах теҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, ун пек калакансем те пур, тӗрӗсех-и ку? Вот, пӗлместӗп ҫав. Тен, манӑн ҫӗнтерес килет, акӑ. Ҫӗнтерсессӗн чаплӑ парне параҫҫӗ-ҫке. Ҫапла, парне анчах мар, паллах ӗнтӗ, унта алӑ та ҫупаҫҫӗ. Мухтаҫҫӗ. Мухтаҫҫӗ, ҫав тери, ҫав тери пӗрремӗш вырӑн йышӑнас килет ҫавӑнпа та. Паллах, конкурс ӗнтӗ вӑл ӑмӑрту. Енчен те спорт илес пулсассӑн, спорт ӑмӑртӑвӗсем вӗсем ҫав тери нумай, ҫав тери тӗрлӗрен вӗсем. Чупассипе те, тӗл перессипе те. Ишессипе те. Ҫапла, питӗ нумай. Йӗлтӗрпе те, чӑнах та, пӗтӗм конкурссене, пӗтӗм ӑмӑртусене каласа пӗтерме те май ҫук пуль. Унсӑр пуҫне илем конкурсӗсем пур. Хӗрсем унта хутшӑнаҫҫӗ. Ман чи юратнӑ конкурссем тӗрӗссипе каласассӑн эпӗ ҫав тери курма юрататӑп. Мӗнлерех унта вӗсем, кам ҫӗнтерет-ха тесе. Хӗрсем кӑна мар, каччӑсем те хутшӑнаҫҫӗ. Хӑвӑн вара хутшӑнас кӑмӑл пулман-и ҫавӑн пек илем конкурсне? Илем конкурсне ҫук. Тӗрӗссипе каласассӑн эп хама пит илемлӗ теместӗп те, ҫавӑнпа вӑтанатӑп. Айккинчен пӑхса тӑратӑп ҫапла вӑрттӑн. Чӑнах та, мӗн чухлӗ конкурс, эпир конкурссене мӗншӗн хутшӑнатпӑр-ха? Хамӑра ытти ҫынсемпе танлаштаратпӑр пулӗ ытларах чухне. Эпӗ ҫав ҫынран маттуртарах-ши, ыттисенчен мӗнпе уйрӑлса тӑратӑп-ши, мӗнпе те пулин тӗлӗнтерме пултаратӑп-ши тет. Мӗнпе тӗлӗнтерем-ха эп сана? Тен, юрласа кӑтартам тесе ҫапла ведь? Тен, ташласа? Акӑ тӗслӗхрен ӗнтӗ, паллах, тӗнче конкурсӗсем те питӗ нумай. Унсӑр пуҫне Раҫҫей конкурсӗсем те нумай. Хамӑр республикӑра та питӗ нумай. Ҫителӗклӗ. Ҫапла. Эсӗ хӑш конкурсне хӑв хутшӑннӑ, Алена? Ой, тӗрӗссипе каласассӑн питӗ нумай конкурса хутшӑннӑ, ҫавӑнпа та пурне те. Астуса та пӗтерес ҫук. Ҫапла. Анчах та чи пӗрремӗш конкурс пирки каласассӑн, вӑл 1999 ҫулта пулнӑ. Манӑн чи паха хутсенчен пӗри тесе шутлатӑп ҫав конкурсран. Юрӑ конкурсӗ пулнӑ вӑл. Эпӗ ун чухне виҫҫӗре пулнӑ. Ой-ой, виҫҫӗренпех. Вот Алена Арсентьева ҫапла вӑл. Тен, эсӗ те пӗр-пӗр конкурса палӑртса хӑваратӑн? Паллах, эпӗ ӗнтӗ шкулта вӗреннӗ чухне шашка-шахмат конкурсне хутшӑннӑ. Вот ҫавӑнта манӑн... Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ пулӗ, ҫавӑнпа асра. Е нимӗн те йышӑнайман. Ҫавӑнпа. Йышӑннӑ, чӑнах та. Ҫӗнтерӳҫӗсен шутне кӗнӗ эпӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн кӑна ӗнтӗ, паллах, пытарса каламастӑп. Ҫапла. Паллах, кашни ҫын, палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, кашни ҫын мӗнле те пулин конкурсра хутшӑнать, анчах та хӑшӗ-пӗрисем конкурссенчен ҫав тери хӑраҫҫӗ. Вот, туссем, эсир вара хӑратӑр-и пирӗн радио итлекенсенчен, телекурав ӗҫӗсенчен питӗ Ҫапла, сирӗн еплерех кӑмӑл-туйӑм. Хӑшӗ-пӗрисем конкурссемсӗр пурӑнма та пултараймаҫҫӗ. Вот ман тус пур, вӑл яланах ӑҫта та пулин хутшӑнать, яланах ӑҫта та пулин каймалла. Тата ытти. Яланах малалла та малалла, малалла ыткӑнать. Тӗрӗс тӑвать тӗрӗссипе каласассӑн. Ҫапла пулмалла та хастар та маттур. Ну, туссем, паян эпир конкурссем пирки малалла та калаҫӑпӑр-ха нумай вӑхӑт хушши. Ҫавӑнпа та ирех вӑранма вара, паллах, мӗн тумалла? Илемлӗ юрӑ итлемелле пулӗ. Итлер-ха, илемлӗ юрӑ курар. Сывӑ пултӑр чӑваш юрри-ташши, сывӑ пулччӑр чӑвашсем! Тӑван енре туссем юрласчӗ куллен чӑваш юррисене. Юрласчӗ те ай киленесчӗ вӗсен илемлӗ кӗввипе. Юрласчӗ те ай киленесчӗ вӗсен илемлӗ кӗввипе. Ай сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Тӑван енре туссем ташласчӗ куллен чӑваш ташшисене. Ташласчӗ те ай савӑнасчӗ пӗрле чухне тӑвансемпе. Ташласчӗ те ай савӑнасчӗ пӗрле чухне тӑвансемпе. Ай сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхине упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Ай, сывӑ пулччӑр чӑвашсем! Юрри, ташши, чӑваш тӗрри! Тӑван енре туссем курасчӗ куллен чӑваш тӗррисене. Курасчӗ те ай тӑхӑнасчӗ тӗрӗллӗ ай кӗписене. Курасчӗ те ай тӑхӑнасчӗ тӗрӗллӗ ай кӗписене. Ай сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Ай, сывӑ пултӑр чӑваш юрри-ташши! Халӗ вара пурте пӗрле юрлатпӑр, туссем! Ай, сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Ай, сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Халӗ вара пурте пӗрле! Ай, сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Ай, сывӑ пултӑр ӗмӗр-ӗмӗр чӑваш ҫынни ҫак ҫӗр ҫинче. Аталанса чӑваш чӗлхи упрантӑр хамӑр йӑхсенче. Тем, эсир ирхи салам кӑларӑм куратӑр. Сирӗнпе пӗрле Вася Васин. Тата Алена Арсентьева паян ирех эпир тӗрлӗ конкурссем пирки, ӑмӑртусем пирки, вӑйӑсем пирки калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа та вот конкурссен лайӑх енӗсем те пур, паллах, япӑххисем пур-и-ха? Япӑх енсем мӗн ӗнтӗ? Тӗрӗссипе каласассӑн майӑп конкурссене питех кӑмӑлламастӑп тӗслӗхрен эпӗ. Ма тесессӗн пӗлетни манӑн ҫав тери ҫепӗҫ чӗре. Конкурссенче вара вӑл хумханать. Ҫавӑнпа конкурссене кӑмӑлласах каймастӑп теме пултаратӑп. Сывлӑха апла пулсассӑн пысӑк витӗм кӳрет. Мӗншӗн тесессӗн эпир пӑшӑрханатпӑр. Ҫапла. Хумханатпӑр. Анчах та хӑшӗ-пӗрисем шӑпах ҫак туйӑмсемшӗн конкурссене хутшӑнаҫҫӗ те. Мӗншӗн тесессӗн ахаль кулленхи пурнӑҫра эпир ытлашши лӑпкӑ пурӑнатпӑр та. Тен, ҫак хумхану вӑл пире адреналин туйӑмне вӑйлатса парать? Шӑпах ҫавна. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр ҫынсем кулленхи ӗҫсене пӑрахсах пӗр-пӗр конкурса хӑйсен пурнӑҫне улӑштарма талпӑнаҫҫӗ, ӑнтӑлаҫҫӗ. Ҫапла майпа ҫитет мана килте ларса нуски чӑлха ҫыхса каям-ха эпӗ илемлӗх конкурсне теме пултараҫҫӗ. Ҫапла чӑнах та пурӑнас килет. Тӳрех хаваслӑ пулса каять. Пурнӑҫ интереслӗ пулса каять. Чӑнах та ҫынсемпе ӑмӑртас килет. Вот ҫав ҫын мӗн пултарать-ха тата эпӗ танлаштарас килет хамӑра. Тата пӗлетӗн-и еплерех пулса тухма пултарать. Хӑш-пӗр чухне жюри тетпӗр ӗнтӗ. Ҫав жюри членӗсем Вӗсем те ҫынсемех паллах. Вӗсем те ҫынсемех, анчах та хӑйсен кӑмӑлӗпе кама та пулин вырӑн пама пултараҫҫӗ. Аха, вот Тӗрӗсмарлӑх та. Ку, паллах, интереслӗ самант. Вот енчен те эпӗ сана паллатӑп пулсассӑн, ҫапла ведь. Эсӗ вара конкурсра хутшӑннӑ, эпӗ вара унта балӗсене лартса параканӗ. Вара, паллах ӗнтӗ, эпӗ палламан ҫынна пӗрремӗш вырӑн парнеличчен, паллах, сана ӗнтӗ палӑртса хӑваратӑп. Чӑн пек те пулса тухма пултарать, анчах та ку тӗрӗсех-ши? Вот тӗрӗс мар пулӗ. Чӑннипе каласассӑн, паллах ӗнтӗ тӗрӗс мар, пулӗ те мар. Ку вӑл тӗп-тӗрӗс. Ку вӑл пӗрре те тӗрӗс мар, ҫапла хӑтланни. Ма тесессӗн тӗрӗс пулмалла. Тӗрӗс-тӗкел, ҫапла. Тата... Ҫын мӗн пултарнине ӗнтӗ, паллах, тӗрӗс палӑртса хӑвармалла. Анчах та мӗн савӑнтарать, нумай конкурсра шӑпах пӗр-пӗр тӗлӗшре ӗҫлекен экспертсене, профессионалсене лартаҫҫӗ, чӑн-чӑн ӑстасене. Вара вӗсем, паллах, тӗрӗс хак параҫҫӗ хутшӑнакансене. Тӗрӗс хаклаҫҫӗ. Ҫак паха тата халӗ социаллӑ сетьсенче ытларах чухне ӑнсӑртран пулса тухма пултарать. Пӗр-пӗр ӑмӑртӑва хутшӑнатӑн та, вара унтан ӑнсӑртран палӑртаҫҫӗ ҫӗнтерӳҫе. Ӑнсӑртран кӗмсӗрт килсе тухать ӗнтӗ социаллӑ сетьсенче тӗрӗссипе каласассӑн. Вот ҫакӑн пек конкурса эс хутшӑнса курман-и? Хутшӑнтарнӑ. Ирӗксӗрех хутшӑнма лекнӗ ӗнтӗ, паллах, е пӗлмен те ун пирки. Ҫынсем вара сасӑланӑ иккен. Ку ӗнтӗ интереслӗ, кӑсӑклӑ пулӑм. Апла пулин те, ну, эп кӗсне конкурс теместӗп ытла. Вӑл ӗнтӗ, паллах, те конкурс вӑл, те конкурс Хӑйне евӗрлӗ вӑйӑ. Хӑйне евӗрлӗ вӑйӑ пулӗ, чӑнах та. Вот хистенӗ терӗн. Чӑн та, хӑш-пӗр чухне, ытларах чухне вӑл, паллах, шкулта пире хистеҫҫӗ. Вот ҫав ӑмӑртӑва хутшӑнмаллах теҫҫӗ вӗрентекенсем. Вот ку та тӗрӗсех-ши е тӗрӗс мар-ши, енчен те ҫын кӑмӑлӗ ҫук пулсассӑн, хутшӑнас килмест пулсассӑн. Анчах та хутшӑнмалла тенӗ те. Санран пулать, санран пиҫет. Хутшӑн, маттур пулӑн. Ну, тӗрӗссипе каласассӑн, шкулта ӗнтӗ паллах хӗтӗртсе тӑмалла. Ма тесессӗн, ача чухне, вот пит ачапча чухне эпир хамӑр та пӗлместпӗр, мӗн кирлӗ пире, тӗрӗссипе каласассӑн. Мӗн пултаратпӑр эпир? Ҫапла. Тен, чӑнах та пӗр-пӗр конкурсра эпир хамӑра палӑртма, кӑтартма пултаратпӑр. Туссем, эсир вара конкурссенче час-часах хутшӑнатӑр-и? Тен, эсир курма ҫӳретӗр? Хӑвӑр конкурсне хутшӑнмасассӑн та вот ҫырӑр пирӗн пата, пӗлтерӗр, хӑвӑрӑн шухӑшсене палӑртса хӑварӑр. Кӑшт каярах, паллах, эпир хамӑр радио итлекенсемпе уйрӑмах ҫак темӑна сӳтсе явӑпӑр, уйрӑмах вӗсем пирки калаҫӑпӑр. Вӗсем ӑҫта хутшӑннӑ-ха? Тен, вӗсем пӗр-пӗр сӑнӳкерчӗк ярса параҫҫӗ ҫав ӑмӑртуран е пӗр-пӗр паха хут, е парнене. Медальсем. Ҫапла. Кубоксем. Йӑлтах, туссем, йӑлтах сӑнӳкерчӗкӗсене ярса парӑр. Пирӗн пата ан ватанӑр. Ку ӗнтӗ тепӗр, мӗнле калас, тепӗр майлӑ хӑй евӗрлӗ конкурс. Ҫапла, ирттерӗпӗр-ха ӑна та. Эпир те акӑ час-часах, чӑн та, радиора ытларах чухне, паллах, ирттеретпӗр. Ӑмӑртусем, конкурссем. Сире валли ятарлӑ ҫапла конкурс та пулӗ. Маттур ҫын вӑл пӗтӗм ҫӗртех маттур тесе калаҫҫӗ. Ахальтен мар калаҫҫӗ ӗнтӗ ҫакӑн пек сӑмаха. Ҫавӑнпа та мухтанӑр, туссем. Эпир вара эсир мухтаннӑшӑн сире парне те парнелӗпӗр. Ҫапла, чӑн та, вот хӑш эсӗ тӗрӗсех палӑртнӑ пулӗ, маттур ҫын пӗтӗм ҫӗртех вӑл маттур тесе. Вот манӑн пӗр юлташ пур, каласа хӑвартӑм-ха. Вӑл нумай-ха вӗсем, туссем. Пур ҫӗрте те хутшӑнать. Тӗлӗнсе каймалла, вӑл паян илем конкурсӗнче, ыран спорт конкурсне те кайса килме пултарать пӗр-пӗр ӑмӑртӑва. Тепӗр кун чи илемсӗр ҫын конкурса кайма та пултарать пулӗ. Ун пек те пултарать пуль, ун пек конкурс ирттерсессӗн. Чӑн та, конкурссем питӗ нумай. Хӑрушӑ. Хӑрушлӑх конкурсӗ. Юрать. Вара? Вара вот тӗлӗнетӗп. Мӗнле ҫапла пултарулӑх? Ҫапла. Е пӗр ҫын вӑл пӗр ҫӗртре кӑна ҫын пек пултаруллӑ пулма пултарать. Тӗрӗссипе каласассӑн паян питӗ нумай конкурс. Тен, ҫапла конкурс та тумалла пулӗ. Чи пултарусӑр ҫын. Ниме. Интереслӗ шухӑш кусанӑн. Ну, мӗне эпир палӑртрӑмӑр ӗнтӗ, хамӑр радиотлекенсемпе кӑшт каярах эпир ку темӑна малалла тӑсӑпӑр тата Ҫапла, туссем хӑнапа та калаҫӑпӑр-ха кун пирки. Вот, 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 хам та, хамӑн та калас кӑмӑл пур ҫапла хӑна пирки. Туссем, эсир ирхи салам кӑларӑм куратӑр. Паянхи тема пирӗн конкурссем, вӑйӑсем. Ҫапла. Пирӗн чӑваш ҫӗрӗнче те сахал мар илемлӗ, лайӑх, хитре конкурссем. Вӗсенчен чи интереслисенчен пӗри ӗнтӗ вӑл илемлӗх конкурсӗ. Ҫапла кун пирки эпир малалла тӑсӑпӑр тесе палӑртрӑмӑр. Халӗ вара илемлӗ юрӑ итлетпӗр, туссем. Ҫуллахи илӗртӳлле илем, Каҫсерен тӳпере ҫутӑ уйӑх, Саншӑнах тен савӑк пуль хӗлхем. Каҫсерен тӳпере ҫутӑ уйӑх, Саншӑнах тен савӑк пуль хӗлхем. Саншӑнах ҫут уйӑх, саншӑнах, Саншӑнах сар хӗвел, саншӑнах, Саншӑнах ҫырлаҫҫӗ чечексем, Саншӑнах юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем. Саншӑнах шӑпчӑксем юр юрлаҫ пуль, Пӗркенсе шупӑрпа ҫӗмӗртсем. Чечексем саншӑнах ҫурӑлаҫ пуль, Сан пек таврана илӗртсе. Чечексем саншӑнах ҫурӑлаҫ пуль, Сан пек таврана илӗртсе. Саншӑнах ҫут уйӑх, саншӑнах, Саншӑнах сар хӗвел, саншӑнах, Саншӑнах ҫурлаҫҫӗ чечексем, Саншӑнах юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем. Саншӑнах ҫут уйӑх, саншӑнах, Саншӑнах сар хӗвел, саншӑнах, Саншӑнах ҫурлаҫҫӗ чечексем, Саншӑнах юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем. Сана ҫеҫ савни парнелесшӗн, Ытама кӳрейми илемне. Пӗр пулсассӑн паллӑ тӗвӗлесшӗн, Ҫулӑмпа ҫунакан чӗрене. Пӗр пулсассӑн паллӑ тӗвӗлесшӗн, Ҫулӑмпа ҫунакан чӗрене. Саншӑнах ҫут уйӑх, саншӑнах, Саншӑнах сар хӗвел, саншӑнах, Саншӑнах ҫырлаҫҫӗ чечексем, Саншӑнах юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем. Саншӑнах ҫут уйӑх, саншӑнах, Саншӑнах сар хӗвел, саншӑнах, Саншӑнах ҫырлаҫҫӗ чечексем, Саншӑнах юрлаҫҫӗ шӑпчӑксем. 6 апреля очаровательная Диана подарит зрителям свой сольный концерт «Все лучшее для вас», который состоится в 18:30 в ДК тракторостроителей. Только лучшие хиты и премьеры новых песен. Не пропустите. Телефон кассы 51 25 20. Театре оперы и балета 21-й международный балетный фестиваль. 4 апреля премьера балета «Жизель». 6 «Поедерка», 7 «Спящая красавица», 8 «Золушка», 9 «Гала-концерт». В главных партиях солисты Большого Мариинского театра, Московского театра «Кремлевский балет» и ведущих театров России 0+. Первая оптическая компания объявляет честную скидку 20% на контактные линзы Air Optics Aqua. Скидка действует до 30 апреля 2017 года во всех салонах первой оптической компании. Подробности по телефону 57 39 13 и на сайте 1optic.ru. Мартӑн 17-мӗшӗнчен «Золотой дракон» цирк пурне те «Мегамол» суту-илӳ ҫурчӗ умне «Эволюция хищников» ҫӗнӗ программӑпа йыхравлать. С 24 марта по 9 апреля у гипермаркета «Лента» цирк Шипито «Золотая арена». Медведи под куполом цирка на Шен-Тропе. Обезьяны, шоу на квадроцикле и многое другое. Вы решили сэкономить время и деньги? Приходите к нам. Учколлектор приглашает школьников и преподавателей, родителей и воспитателей за книгами, тетрадями, канцтоварами, мебелью для школы и дома. Вас порадуют наши цены, скидки и подарочные сертификаты на любую сумму. Телефоны для справок 57 45 76 и 56 08 55. ОАО «Чувашский бройлер» приглашает на работу обработчиков птицы в убойный и колбасный цех. Доставка до предприятия и обратно служебным транспортом. Телефон 8 83 540 291 83. Они активные, талантливые, смелые. Они отличные студенты. Самые яркие представители учебных заведений столицы Чувашии сражаются за звание лучшего. Смотрите программу «Отличные студенты» в эфире национального телевидения Чувашии каждый вторник в 20:30. Участники проекта: Чебоксарский медицинский колледж, Чувашский государственный университет имени Ульянова, Чебоксарский филиал Российской академии народного хозяйства и государственной службы при президенте России, Чувашская государственная сельскохозяйственная академия, Волжский филиал Московского автомобильно-дорожного государственного технического университета. Партнеры проекта: Первая оптическая компания, фирма художественных промыслов «Богатыри». Ялан янра чӑваш сӑмахӗ, ҫак ҫӗр ҫинче те уҫлӑхра сӑмах вӑл халӑхӑн ахахӗ, янратӑрах пуласлӑхра. Ҫӗнӗ кун. Ҫӗнӗ кун. Паянхи уявсемпе паллаштаратпӑр. Пӗлетӗр-и, туссем, кашни ҫулах пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче, шӑпах паян ӗнтӗ, пӗтӗм тӗнчипех шыв-шур кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява паллӑ тӑвас шухӑша пӗрремӗш хутчен Рио-де-Жанейрора 1992 ҫулта ООН ирттернӗ конференцийӗнче палӑртнӑ. Тепӗр ҫултан вара уявлама пуҫланӑ. Шывсӑр пурнӑҫ ҫуккине эпир пурте паллах пӗлетпӗр. Пирӗн кӗлеткен 90 проценчӗ те шывран тӑрать-ҫке-ха. Тӗп-тӗрӗс. Ҫавӑнпа та шыва упрама, хаклама пӗлмелле. Шӑпах ҫакӑн пирки паянхи кун аса илтерет те. Малалла шыв темине тӑсар халь ӑна. Ҫавӑн пекех паян Балтика тинӗсӗн кунне уявлаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пӗтӗм тӗнчипех таксистсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Хисеплӗ таксистсем, маршруткӑра ӗҫлекен водительсем, сире чунтан-чӗререн саламлатпӑр эпир. Ҫапла ирхи саламран пысӑк салам вӗҫтеретпӗр сирӗн пата. Ҫапла, туссем, маттурсем эсир. Итлеҫҫӗ, кураҫҫӗ те пулӗ таксистсем. Пулӗ те. 110 ҫул каялла пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Лондон урамӗсенче ятарлӑ счетчиклӑ пӗрремӗш машинӑсем ҫӳреме пуҫланӑ. Ҫав ҫулах Раҫҫейре пӗрремӗш таксистсем ҫынсене турттарма пуҫланӑ. Вӑт ҫапларах, туссем, таксистсем саламлатпӑр сире. 1874 ҫулта ҫак кун пӗрремӗш хут пысӑк теннис вӑййине ирттернӗ. Паян, паянхи кун, туссем, вот ҫапларах. Пулӑмпа та палӑрса тӑрать паянхи кун. 1895 ҫулта Парижра пӗрремӗш кинофильм кӑтартнӑ. Раҫҫейре пӗрремӗш кинофильма вара 1908 ҫулта ӳкернӗ. Вӑл «Понизовая вольница» ятлӑ пулнӑ. Малалла паллаштаратпӑр паян шӑпах ҫак кун, паян ӗнтӗ, 36 ҫул каялла СССРта пӗрремӗш телевидени студине уҫнӑ. Пулма пултараймасть. Пултарать. Чӑн малтан вӑл кашни кун Мускав тата Ленинград хулисенче кӑна кӑтартнӑ. 50-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче вара пӗтӗм Совет Союзӗпех кӑтартма пуҫланӑ. 1915 ҫулхи пуш уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Совет тата Раҫҫей театр тата кино артисчӗ, СССР халӑх артисчӗ Георгий Жонов кун ҫути курнӑ. Хӑйӗн 59-мӗш ҫуралнӑ кунне паян Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗ, юрӑҫ Валерий Сюткин паллӑ тӑвать. Ух, Вася! Ҫапларах юрӑсем пурӑнӑн, чаплӑ юрӑсем тесе калас килет. Аха, ҫавӑн пекех черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян артист, продюсер, телеертӳҫӗ Александр Цекало уявлать. Астӑватӑр пуль ӗнтӗ паллах эсир. Паллах, ӑна та паллаҫҫӗ. Доброе утро текенскер унӑн передача пурччӗ ӗлӗк. Вот ҫавна ертсе. Паян вара ирхи салам пур, юрать-ха. 1860 ҫулта Никифор Михайлович Охотников этнограф, педагог кун ҫути курнӑ. Аван, аван. 1912 ҫулта актер, режиссер, педагог, публицист, драматург, Чӑваш АССР тава тивӗҫлӗ артисчӗ, РСФСР тава тивӗҫлӗ артисчӗ, Чӑваш АССР тава халӑх артисчӗ Ефим Никитич Никитин е урӑхла каласан Кӗлпук Мучи Вӑрмар районӗнчи Арапуҫ ялӗнче ҫуралнӑ. Унсӑр пуҫне 1920 ҫулта Ҫӗрпӳ хулинче Николай Михайлович Окольский паллӑ график, ӳнерҫӗ вӗрентекен ҫуралнӑ. Паян хӑйӗн ҫуралнӑ кунне чӑваш халӑх юрӑҫи Иван Иванович Христофоров паллӑ тӑвать. Саламлар-ха ӑна. Ырлӑх-сывлӑх, телей сунатпӑр. Паллах, саламлатпӑр. 1940 ҫулта композитор, юрӑҫ Николай Маркелович Андреев Вӑрнар районӗнчи Кивьял Хапас ялӗнче ҫуралнӑ. Хӑйсен менелникӗсене паян Александр, Александра, Алексей, Афанасий, Валерий, Дмитрий, Иван, Ираклий, Кирилл, Леонтий, Михаил, Наталья, Николай, Петр, Сергей тата Тарас ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ. Саламлатпӑр сире. Маттурсем Паллах, паллах. Пысӑк-пысӑк салам вӗҫтеретпӗр паян хӑйсен менелник кунне паллӑ тӑвакансене. Эсир те туссем саламлама ан манӑр вӗсене. Илемлӗ юрӑпа савӑнтарар-ха. Ҫапла, туссем, итлер илемлӗ юрӑ апла пулсассӑн. Хӗрт хӗвел, хӗрт хӗвел, ҫырла пиҫсе ҫитиччен, сарӑ хӗрпе вӑрмана ҫырла пухма кайиччен, ҫу-ҫу ҫумӑр, ҫу ҫумӑр, шӗлкем тӗпе пуличчен, хӗр кӑкӑрӗ палӑрса кӗпе витӗр тухиччен, ҫу-ҫу ҫумӑр, ҫу ҫумӑр, шӗлкем тӗпе пуличчен, хӗр кӑкӑрӗ палӑрса кӗпе витӗр тухиччен. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Чӑт чунам, чӑт чунам, хӗвел анса ҫитиччен, ӑш сӑмахсем каласа хӗртен мӑшӑр тӑвиччен, тӑхта уйӑх ан васка, тӗттӗм ҫӗре ҫутатма, сарӑ хӗрпе юнашар питӗ ырӑ ҫӗр каҫма. Тӑхта уйӑх ан васка, тӗттӗм ҫӗре ҫутатма, сарӑ хӗрпе юнашар питӗ ырӑ ҫӗр каҫма. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Манӑн санпа, ах санпа пулас килет юнашар. Мӗншӗн тесен, мӗншӗн тесен эп ҫухатрам канӑҫа. Ирхи хӑна. Паян эпир ир-ирех тӗрлӗ конкурссем пирки, ӑмӑртусем пирки калаҫӑва пуҫарнӑ. Ҫавӑнпа та малаллах тӑсатпӑр. Паллаштарар-ха апла пулсассӑн паянхи хӑнапа. Пирӗн патра хӑнара паян Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш вице-президенчӗ Валерий Леонидович Клементьев. Ырӑ кун сунатпӑр сире. Ырӑ ир. Ырӑ ир пурне те. Паян эпир ахальтен чӗнмен Валерий Леонидовича. Шӑпах малалла конкурссем пирки калаҫатпӑр. Пуш уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑваш тумӗн уявӗ пулать. Вӑл пӗрремӗш хутчен иртет, ҫапла вӗт? Ҫавӑн пек. Унсӑр пуҫне пуш уйӑхӗн 25-мӗшӗнче 18-мӗш хутчен пӗтӗм регионсем хушшинче Кӗмӗл сасӑ конкурс фестиваль иртет. Шӑпах ҫак уявсем пирки, ҫак конкурссем пирки калаҫатпӑр та паян. Ну, апла пулсассӑн чӑн малтан ҫак чӑваш тумӗн уявӗ пирки ыйтса пӗлер-ха. Пӗрремӗш хутчен иртет. Чӑваш тумӗн уявӗ. Мӗн тӗллевпе ирттеретӗр-ха? Эпир кӑҫал ҫавӑн пек конкурс ирттерес тесе шут тытрӑмӑр. Январь уйӑхӗнче кӑна шутларӑмӑр ӑна. Кун пек конкурссем кирлӗ. Кунта чӑн пуянлӑхӗ халь пӗтӗм республикӑра, регионсенче пурте хӗрсе кайнӑ, ӗҫлеҫҫӗ. Арчасенчен чӑваш тумӗсене туртса кӑлараҫҫӗ, шӳкӗлмесене унта. Кунта пуянлӑхӗ ӗлӗкхи чӑваш ҫи-пуҫӗсене, тенкисене, тухьясене тупасси ӗнтӗ. Ку ӗҫпе эпир питӗ Чӑваш наци конгресӗ тӗлӗнтӗмӗр. Регионсенче ҫӳретпӗр, районсенче ҫӳретпӗр халь. Унта халӑх хӗрсе кайнӑ. Чӑнах та питӗ районсенче питӗ вӑйлӑ конкурссем пыраҫҫӗ. Ӗнер кӑна пирӗн Йӗпреҫре, Шупашкар районӗнче юлашки конкурссем пулчӗҫ ӗнтӗ. Пӗтӗмлетӳ конкурсӗ пулать культура институтӗнче 24-мӗш мартра пулать. Апла пулсассӑн тумсем пур сыхланса юлнӑ чӑваш халӑх тумӗсем. Чӑнах та ӗнтӗ пирӗн Чӑваш наци конгресӗн мӗнле калас ӗнтӗ уставра та ҫырса хӑварнӑ пирӗн ҫавсене сыхламалла, чӗлхене сыхламалла, чӑваш тумне те, йӑла-йӗркене те сыхламалла. Апла пулсан ҫав ӗҫпе пӗр ӗҫлесе пыратпӑр. Пирӗн культура комитечӗ ытларах ку ӗҫпе ӗҫлет. Паллах ӗнтӗ, шутлатӑп, ҫак конкурс питӗ вӑйлӑ пуласса халӑх, чӑваш халӑхне, паллах, пырса курма сӗнетӗп. Унта пирӗн выставкӑсем питӗ вӑйлӑ пулаҫҫӗ. Вот шанатӑп, ҫак конкурс питӗ вӑйлӑ иртессе. Вот тӗрлӗ районсенче ҫӳрентӗр, тӗрлӗ регионсенче, тен, хӑшӗ-пӗрисене палӑртса хӑваратӑр? Камсем сире уйрӑмах тивӗнтерчӗҫ? Палӑртса хӑварма кунта питӗ йывӑр. Чӑнах та кашни районта хӑйне май. Хӑш-пӗр районта вот, тӗлӗнмелле унта пӗтӗм район пухӑнса ҫын пек ӗнтӗ пысӑк уявӗсем ирттереҫҫӗ. Анчах каласа хӑварнӑ кунта чи пахалӑхӗ кунта ӗлӗкхине тупасси ӗнтӗ. Вот Самара облаҫӗнче пулаймарӑм, анчах та унта шӑнкӑравлаҫҫӗ, пире калаҫҫӗ, 250 ҫулхи хӗрарӑмсен кӗписене илсе килетпӗр теҫҫӗ. Тӗлӗнмелле ҫапла вӗт. Ҫав каласа хӑварас килет, ҫав конкурс пирӗн 24-мӗшӗнче пулать. Пӗтӗмлетӳ конкурсӗ пулать 25-мӗшӗнче филармони залӗнче, фойере ҫак регионсем, районсем илсе килнӗ ҫи-пуҫсене мӗнле калас ӗнтӗ, тухьясене ҫавӑн пек ӗнтӗ, хӗреҫҫаккисене ҫавӑнта кӑтартатпӑр, веҫех выставка пулать, фойере пулать. Пӗтӗмлетӳ ҫак конкурсӑн пӗтӗмлетӳ филармонинче пулать. 22-мӗшӗнче пулать. Ну, Апла пулсассӑн курмалли чӑнах та пур, интереслӗ. Ҫапла ҫитсе курмаллах. Ытларах ӗнтӗ пирӗн паллах Аленӑпа кӗмӗл сасӑ конкурс Ҫапла. пирки ыйтса пӗлес килет. Мӗнле тӗллевпе иртет-ха ҫак конкурс? Мӗнле тӗллевпе каларӑм ӗнтӗ куна пирӗн ытларах халӗ ку конкурспа культура комитечӗ ытларах ӗҫлет. Кӗмӗл сасӑ конкурспа. Кӗмӗл сасӑ конкурсра уйрӑмлӑхӗ кунта пӗтӗм регионти чӑвашсем килеҫҫӗ кунта. Иртнӗ ҫул та пирӗн иртнӗ ҫул 36 хутшӑнакан пулнӑччӗ. Кӑҫал паянхи куна 28. Регионсем питӗ нумай. Паллах, ӗнтӗ вӑл пире савӑнтарать. Регионсем килнӗ ӗнтӗ. Кунта, паллах, ӗнтӗ пӗр палӑртатпӑр чи пултаруллӑ юрӑҫа. Пирӗн жюрисем те кунта пултаруллӑ культура ӗҫченӗсем, профессорсем регионтан килнӗ автономи пуҫлӑхӗсем ӗнтӗ тӗрлӗ ҫын пек ӗнтӗ жюри пайташӗсем унта пулаҫҫӗ пирӗн. Мӗнле регионсенчен килсе ҫитме палӑртнӑ-ха? Ӑҫтан хутшӑнаҫҫӗ? Тюмень, Пушкӑрт, Самар облаҫӗ, Саратов, Пенза. Нумай халь паянхи куна палӑртса хӑварма ҫын пек пӗтӗмлетӳ тума йывӑртарах, кашни кунах вӗсем хутшӑнса пыраҫҫӗ халь. Вот ҫак конкурсра хутшӑнас тесессӗн вара мӗн тумалла-ха? Ӑҫта заявка памалла? Чӑваш наци конгресӗнче пирӗн сайтра та пур вӑл. Пирӗн шӑнкӑравлаҫҫӗ, пирӗн секретарь вӑл ӗнтӗ ытларах ӗҫлет. Питӗ ҫӑмӑл. Пирӗн сайтра ҫав мӗнле ҫырмаллисем, вӗсем веҫех пур. Паллах ӗнтӗ конкурсра ытларах эпир ҫавӑн пек сӗнӳ темелле ытларах пирӗн вӗренекенсем хутшӑнаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ юрӑҫсем пирӗн пӗлетпӗр вӗренменнисем те пур, вӗсене те хутшӑнтаратпӑр эпир. Пирӗн палӑртса хӑвармалла ҫав юрӑҫсене ҫӗнӗ юрӑсем тухасса шанатпӑр эпир, ҫӗнӗ юрӑҫсем. Кунта каласа хӑварас килет, пирӗн нумай юрӑҫсем, халӗ чӑвашра юрлакан юрӑҫсем нумайӑшӗ ҫак конкурс витӗр тухнӑ. Гран-при ҫӗнсе илсе ӗнтӗ куртӑм ӗнтӗ кунта. Сирӗн передачӑра юрларӗҫ юрӑҫсем пулчӗҫ. Вӗсем те вот Алексей Московский та, Лекарев та, Думилин та нумайӑшӗ ҫак конкурсра ҫӗнтерекенсем пулнӑ. Ӑнланмалла. Апла пулсассӑн ку конкурс артистсене малалла ҫул уҫса парать. Ҫавӑн пек. Ҫак конкурса вара кам хутшӑнма пултарать-ха? 15 ҫултан пуҫласа 35 ҫул таранччен ҫавӑн пек эпир палӑртса хунӑ положени бар ул пирӗн. Вот заявка пирки калар-ха, анчах та енчен те тӗслӗхрен эпӗ ӗлкӗреймен-ха заявка пама. Ҫав пуш уйӑхӗн ҫирӗмпиллӗкмӗшӗнче килсессӗн эпӗ хутшӑнма пултаратӑп-и? Пултаратӑр. Пирӗн жюри ӗҫлет, пирӗн оргкомитет ӗҫлет, сумлӑ оргкомитет ӗҫлет. Кашни хутшӑнаканпа эпир уйрӑмӑн ӗҫлеме те пултаратпӑр, уйрӑмӑн итлесе пӑхма пултаратпӑр ҫав сцена ҫине кӑлариччен. Тӗрлӗ вӑхӑтра итлеме пулать. Чи кирли вӑл 36 ҫулччен кӗтсе ан пурӑнакан. Кая юлатӑн. 35 ҫулччен ӗлкӗрмелле. Ҫапла тӗрӗсех. Ҫак конкурсӗ каласа хӑварас килет, вӑл пирӗн тӗп конкурсӗ пулать 22-мӗшӗнче филармони залӗнче 11 сехетре пуҫланать. 11 сехетре пуҫланать. Ун хыҫҫӑн пирӗн Чӑваш наци конгресс кунӗ тесе каласан та юрать ҫак филармони залӗнче 11 сехетре пирӗн пулать ҫак конкурс. Виҫ сехетре эпир тӗл пулатпӑр регионти автономи пуҫлӑхӗсемпе. Пирӗн Леонид Ильич Черкесов та пулать унта, министрсем пулаҫҫӗ, ҫак пуҫлӑхсем пулаҫҫӗ, ҫавра сӗтел ирттеретпӗр. Хыҫҫӑн улт сехетре пирӗн пулать ҫак пӗтӗмлетӳ гала-концерт тепӗр ҫав пулать. Унта палӑртатпӑр ҫӗнтерӳҫӗсене чӑваш тумӗн уявӗпе те, Кӗмӗл сасӑ конкурспа та. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗпе кам питӗ ҫавӑн пек пултаруллӑ ӗҫлет, вӗсене те палӑртӑпӑр. Сире каласа хӑварас килет, ҫавӑн чухне пирӗн Чӑваш наци телевидени ҫавӑнта ӗҫлет. Регионсем, паллах, кураҫҫӗ, пире вӑл савӑнтарать. Паянхи кунпа усӑ курса, паян пӗрмӗш хут эпӗ ҫак эфирта калаҫатӑп, регионсенче кӑтартма пуҫланӑ хыҫҫӑн питӗ саламлас килет регионсене, пирӗн районсене. Сире тав сӑмахӗ калас килет Чӑваш наци телевидени. Чӑнах та вӑл пире мӑнаҫлантарать эпир. Анчахрах Мурманск облаҫӗнче пултӑмӑр. Унта пирӗн офицерсем те, салтаксем те пурте ҫак сирӗн передачӑна кураҫҫӗ. Паллах, чӑвашсем халь юлашки вӑхӑтра чӑнах та хӑпартланса ӗнтӗ мӗнле каласинче питӗ савӑнӑҫлӑ, пире савӑнтарать. Чӑваш наци конгресс ячӗпе сире пурне те пысӑк салам. Тав сире. Сире те тав сӑмахӗ ҫакӑн пек ӑшӑ сӑмахсем пире каланӑшӑн. Анчах та малаллах калаҫар-ха кӗмӗл сасӑ пирки. Ҫак кӗмӗл сасӑ конкурсра енчен те эпӗ пӗрре пулнӑ пулсассӑн эпӗ тепре ҫавӑнта пулма килме пултарап-и? Пултаратӑр. Алена иртнӗ ҫулта пирӗн пулнӑ, юрланӑ вӑл. Кӑҫал та пырса юрлама пултарать. Ку конкурсра эпир тепӗр хут лауреатсене юрлаттармастпӑр. Ҫӗнтерӳҫӗсене. Енчен те ҫӗнсе илнӗ пулсассӑн вырӑн вӑл тек... Тек юрламасть. Иртнӗ ҫулта эпир ҫӗнӗлӗх турӑмӑр, пирӗн ансамбльсем те хутшӑнаҫҫӗ халь. Иккӗн, виҫҫӗн, тӑваттӑн та юрлама пулать. Ҫавӑн пек ҫӗнӗлӗх пур. Интереслӗ ку, чӑнах та. Малтан енчен те вот пӗччен юрланӑ пулсассӑн, халӗ иккӗн те виҫҫӗн юрлама пултарӗҫ. Халӗ пулать ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен регионсенчен шӑнкӑравлаҫҫӗ, районсенчен ҫавӑн пек пыма юрать тесе. Паллах, малтан ҫав положенинче пулман вӑл пирӗн. Халӗ пӗр положение кӗртсе хӑварнӑ, ҫавӑнпа та иксӗр пӗрле пырса юрлама пултаратӑр. Интересно пулӗ. Ҫапла. Эп вӑрманалла туртатӑп, Алена улӑха. Пирӗн унта культура комитечӗ юрлакансемпе ӗҫлеме пултаратпӑр, хатӗрлеме пултаратпӑр сире, пырӑр, тархасшӑн. Тавах. Ҫитсе курас пулать ҫапла. Чӗннӗ чухне ма кайса курмалла мар? Тен, жюри членӗсем пирки те асӑнса хӑваратӑр, камсем лараҫҫӗ? Кам пулать? Паянхи куна пирӗн жюри пайташӗсем ӗнтӗ, жюри пайташӗсем темелле. Эпӗ хам пулатӑп, паллах ӗнтӗ. Пирӗн пулать Станислав Кондратьев пулать вӑл пирӗн профессор. Вӑл культура институтӗнче, университетра ӗҫлет вӑл пирӗн питӗ вӑйлӑ паллӑ педагог. Унсӑр пуҫне кӑҫалхи ҫулта пирӗн Александр Васильев пулать, юрӑҫ пӗлетпӗр. Алина Федорова пулать. Пирӗн регионсенчен пӗлетпӗр Олег Николаевич Мустаева пӗлетпӗр, вӑл пулать пирӗн регионсенчен эпир кашни ҫулах тӗрлӗ регионсенчен ҫав жюри пайташӗ пулма сӗнетпӗр эпир. Унсӑрӑн пуҫне пирӗн меценатсенчен, спонсорсенчен те пирӗн пулать. Пирӗн Чӑваш наци конгресс ҫумӗнче пирӗн фонд пур. Ҫав фонд пуҫлӑхӗ Вязов Павел Николаевич пулать. Пурне те каларӑм халь. Ҫавӑн пек пирӗн пултаруллӑ пайташсем пулаҫҫӗ. Ӑнланмалла. Мӗнле парне кӗтет-ха? Эпир халӗ виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ ҫавӑн пек эп хам оргкомитет ертӳҫи пулнӑ май ҫавӑн пек эпир сӗнӳсем туса хӑварнӑ. Сӗнӳсем анчах мар, вӑл эпир вӗсене пурнӑҫласа пыратпӑр. Пыракансене, пӗр юрлакансене никама та иртнӗ ҫул та парнесӗр яман сцена ҫинчен. Ҫавӑн пек тӗллев пирӗн Чӑваш наци конгресӗ. Эпир ирттеретпӗр ун пек уявсене филармони залӗнче кӑна сумлӑн ирттерме тӑрӑшатпӑр. Чӑваш наци телевидени те ӗҫлет, пысӑк экран та ӗҫлет, халӑх та залра ларать. Пурне те парнесем паратпӑр. Паллах ӗнтӗ, ҫӗнтерӳҫӗсене пысӑкрах парнесем. Иртнӗ ҫулта эпир парнесемсӗр пуҫне эпир Крымра чӑвашсен Акатуйне ирттернӗччӗ. Вара эпир сертификатсем панӑччӗ тӳлевсӗр пек Крыма кайса курма. Алена пулса курнӑ Крымра питӗ ҫав Акатуйра пирӗн нумайӑшӗ унта пычӗҫ. Кӑҫал ҫын пек шухӑш пур-ха пирӗн. Пирӗн Байкал хӗрӗнче кӑҫал чӑвашсен Акатуйӗ пулать. Вӑл ун пек япала нихҫан та пулман-ха. Кӑҫал палӑртса хунӑ эпир ӑна. Шутлатпӑр-ха хӑшӗсене ҫав Байкал хӗрне кайса курма сертификатсем та парӑпӑр тесе шутлатпӑр-ха. Ах, чаплӑ! Хутшӑнмаллах Вася. Кайса курмалла ҫак Байкал хӗрне, чӑнах. Мӗн суннӑ пулӑттӑрччӗ-ха эсир хутшӑнакансене? Тен, вӗсем халь шӑпах пире кураҫҫӗ е илтеҫҫӗ? Хутшӑнни, паллах ӗнтӗ вӑл, Алена, кунта каласа хӑварас килет, хутшӑнма, хутшӑнмалла, чӑнах та лайӑх хатӗрленсе хутшӑнмалла. Хутшӑннисӗр пуҫне кайран ӗнтӗ ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн, конкурс хыҫҫӑн, паллах ӗнтӗ, Чӑваш наци конгресӗпе пӗрле пулмалла. Ҫав конкурса хутшӑннӑ пӗр юрӑпа кӑна мар, малалла та юрӑсем ҫырмалла, сумлӑ вӗренмелле, юрлама юрлас килет пулсан, манӑн ҫавна сӗнес килет. Эпӗ юрлама хам 11 ҫул вӗреннӗ, вот кунта тӳрӗ эфирта калатӑп. Юрлас тесен вӗренмелле, вӗренмелле, сцена ҫине ытларах тухмалла, мӗнле калас ӗнтӗ, хӑвпа юрлас тесен, сцена ҫинче халӑха савӑнтарас тесен яланах ӗҫлемелле. Ҫавна сӗнесе хӑварас килет. Пысӑк тав сире, Валерий Леонидович. Паян вара эпир ир-ирех конкурссем пирки калаҫрӑмӑр. Халь ӗнтӗ шӑпах кӗмӗл сасӑ пирки, юрӑ-кӗвӗ пирки. Ҫавӑнпа та тепӗр пӗр илемлӗ юрӑ итлесессӗн питӗ аван пулмалла. Кун иртет те каҫ пулать, кӗмӗл уйӑх ялтӑрать, анчах чунӑм тунсӑхлать, санпатах вӑл туртӑнать. Ман сана пулас килет, куҫӑнӑм пӑхас килет, ман сана пулас килет, хытӑн чуптӑвас килет, ман сана пулас килет, куҫӑнӑм пӑхас килет, ман сана пулас килет, хыттӑн чуптӑвас килет. Хӗл иртет те ҫур ҫитет, симӗс курӑк ешерет, анчах чунӑм шав йӗрет, санпа тӗл пулу кӗтет. Ман сана пулас килет, куҫӑнӑм пӑхас килет. Ман санпа пулас килет, хыттӑн чуптӑвас килет. Ман санпа пулас килет, куҫӑннӑн пӑхас килет. Ман санпа пулас килет, хыттӑн чуптӑвас килет. Тус-тӑван пӗрле пулсан яланах мана аван, анчах чунӑм лӑпланмасть, сансӑр канӑҫ тупаймасть. Ман санпа пулас килет, куҫӑннӑн пӑхас килет. Ман санпа пулас килет, хыттӑн чуптӑвас килет. Ман санпа пулас килет, куҫӑннӑн пӑхас килет. Ман санпа пулас килет, хыттӑн чуптӑвас килет. Ман санпа пулас килет. Ман санпа пулас килет. Куҫунтан пӑхас килет. Куҫунтан пӑхас килет. Ман санпа пулас килет, куҫунтан пӑхас килет. Ман санпа пулас килет, хыттӑн чуптӑвас килет. Ман санпа пулас килет, Куҫунтан пӑхас килет. Ман санпа пулас килет, Хыттӑн чуптӑвас килет. Ман санпа пулас Ман санпа пулас килет. Куҫунтан пӑхас. Куҫунтан пӑхас килет. Ман санпа пулас. Ман санпа пулас килет. Хыттӑн чуптӑвас килет. Ман санпа пулас килет, куҫунтан пӑхас килет. Ман санпа пулас килет, хыттӑн чуптӑвас килет. Пулас килет. Ман санпа пулас килет. Кӑсӑклӑ пулӑмсем. Аса илтеретпӗр, паян пӗтӗм тӗнчипех шыв-шур кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллашар-ха. Чи тарӑн тинӗс Филиппин тинӗсӗ шутланать. Паянхи куна тӗпчеме пултарнӑ тарӑнӑшӗ 10265 метр шутланать. Тӗлӗнмелле кусем ҫапларах. Сарӑ тинӗс тарӑнӑшӗ 100 метр анчах. Саргас тинӗсӗ ҫӗр ҫинче чи пысӑк лаптӑкли пулса тӑрать. Хӗрлӗ тинӗс чи ӑшӑ, тӑварлӑ тинӗс. Кунта пӗр юхан шыв та юхса кӗмест. Вӑт ҫапларах Антарктида ҫыранӗсене хумхатакан Уэделла тинӗс таса шывӗпе савӑнтарать. 1987 ҫулта Атлантикӑри Гвиан котлованӗнче шыв витӗр тӑватӑ ҫухрӑм тарӑнӑшӗнче вырнаҫнӑ япалана курма пултарнӑ. Тӑварсӑр пуҫне тинӗс шывӗ ылтӑнпа та пуян. Чи нумаййи Балти тинӗсӗнче шутланать. Паян шӑпах Балти тинӗсӗн кунӗ тесе палӑртнӑ. Аха. Сӗтлӗ юханшыв, тӗрӗсрех каласан, шурӑ тӗслӗ юханшыв. Китай ҫӗршывӗн кӑнтӑр хӗвелтухӑҫ енчи Вэньчжоу ятлӑ хулара вырнаҫнӑ. Икӗ ҫухрӑмлӑ Фьюкси ятлӑ юханшыва пӗр суту-илӳ организацийӗ тасамарлатнӑ. Ава теплерех. Шыва шурӑ тӗслӗ ҫуллӑ таса мар каяшсем юхса аннӑ. Вӑт курӑр-ха, нимле сӗт те ҫук унта. Вара малалла, малалла итле-ха. Кунти хаҫат-журналсем вара ҫак хыпара халӑх патне урӑх енчен илсе ҫитернӗ. Шурӑ тасамарлӑх ҫут ҫанталӑк парнелекен сӗт тӗслӗ, токсинсемсӗр усӑллӑ вещество тесе илсе ҫитернӗ иккен. Эх, тӗрӗс мар хӑтланнӑ, кур-ха, интереслӗ. Ҫапла. Вот. Шыва кӗни канӑвӑн пӗр тӗсӗ ҫеҫ мар, сывлӑхшӑн усӑллӑ пулӑм пулса тӑрать. Шывра ишессипе ирттерекен ӑмӑртусем вара чи хӑрушсӑрлӑ тата хӑйне евӗрлӗ спорт тӗсӗсенчен пӗри пулса тӑраҫҫӗ. Вӑл чӗрӗ, чӗре, ӳпке сывлӑхӗшӗн, организм хавалӗшӗн питӗ усӑллӑ. Ытти спорт тӗсӗсем уйрӑм мышцӑсен вӑй-хавалне кирлӗ пек улӑштараҫҫӗ. Шывра ишни вара пӗтӗм мышцӑсем ҫине витӗм кӳрет. Ҫӳхелес текен ҫынсемшӗн шывра ишесси ӳт чакарма лайӑх мел шутланать. Ӑна та шута илмелле апла пулсассӑн. Паллах, паллах. Сывлава йӗркелеме пулӑшать ӗнтӗ. Мышцӑсенчи кислород шайне ӳстерет, юн ҫаврӑнӑшне лайӑхлатать. Ишни урасем тата пилӗк ыратнине сыватать. Мӗн чухлӗ чир-чӗртен сыватать ҫапла ведь? Ишесси пулсан питӗ усӑллӑ чӑн та. Малалла вот пӗр кӑсӑклӑ пулӑмпа паллаштаратпӑр. Тинӗсе тухичченех карап ҫинчен йӗке хӳресем тарсан инкек пуласси ӗненӳ ҫӳрет. Ҫак карап тинӗсре штормпа тӗл пуласси пысӑк шайра. Мӗншӗн тесен йӗке хӳресем карап ҫинчен мӗншӗн-ха йӗке хӳресем карап ҫинчен пӗрремӗш тараҫҫӗ-ши? Специалистсем паянхи кун та пӗр шухӑш патне ҫитеймеҫҫӗ. Ҫак чӗрчунсем ҫӗр чӗтреннине маларах туяҫҫӗ иккен. Шторм пулассине сисеҫҫӗ. Вот, мӗнле сисӗмлӗ чӗрчунсем. Медузӑсен те ҫапла туйӑм пур. Иккӗмӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнче йӗке хӳресем ытти инкеке туйма, сисме пултарнипе те палӑртнӑ. Анчах та йӗке хӳресем карак, карап путнине мӗнле туйнине халӗ те палӑртма пултараймаҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче йӗке хӳресем нимӗҫсем Сталинград хулине аркатассине туйса ушкӑнпа-ушкӑнпа хуларан тара пуҫланӑ. Кур-ха, питӗ интереслӗ пулӑм, ҫапла. Тӗлӗнмелле чӗрчунсем иккен вӗсем, йӗке хӳресем. Туссем, эпир вара аса илтеретпӗр паян шыв-шур кунӗ, анчах та эпир паян тӗрлӗ-тӗрлӗ конкурссем пирки, ӑмӑрту пирки калаҫатпӑр. Халӗ вара малалла сирӗнпе калаҫӑва тӑсатпӑр пирӗн хисеплӗ радиоитлекенсемпе. Пирӗн телекуравҫӑсене вара эпир мӗн тетпӗр? Ырӑ ир сунатпӑр, туссем, вӑранатпӑр хуллен майӗпен ирхи салам кӑларӑмпа пӗрле, сирӗнпе пӗрле Алена Арсентьева. Тата Вася Васин, тата тепӗр пӗр илемлӗ юрӑ итлер пулӗ. Каҫ пуласса аран кӗр кӗтсе илчӗ. Тахҫантанпа кун пек пӑшӑрханман. Амӑш хӗрне паян каҫ ирӗк пачӗ. Тухма урама кун пекки пулман. Пӗрремӗш хут ашӑ кӗрменӗнче хӗр. Пӗрремӗш хут каччӑ ытамӗнче тесе пуҫ ҫаврӑнать тӗлӗнмелле хитре ҫӗр. Питӗрлӗ ҫут ҫунать каҫхи тӗнче. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ӗнтӗ вӑхӑт ҫинчен хӗр манса кайнӑ, вӗт каччӑ тытнӑ унӑн аллине. Тейӗн пӗтӗм ӗмӗтсем пурнӑҫланнӑ, кун пек чӗри тапман ун ӗмӗрне. Каҫхи тӗнче хӗр чунне тыткӑнларӗ, тен таврӑнас килмест-ҫке юмахран. Паян амӑшӗ хумханса куҫ хупаймарӗ, ҫитӗннӗ ӗнтӗ хӗрӳ мӗн тӑван. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле, ӗмӗтсем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре. Ирӗке, ирӗке, ҫӳлелле те ҫӳлелле. Ирӗке, ирӗке, туртӑнать ҫунать паян ҫамрӑк чӗре. Ҫӳлелле те ҫӳлелле. Кайӑксем йӑтса каяҫҫӗ ҫак хӗре.